Forgive me for not speaking Portuguese yet. I'm working on it. We're delighted that you're here. Tonight, you're going to hear an artist talk in three languages. I only speak English. The rest will be in Spanish, most likely. And hopefully, the Portuguese-speaking people will speak Portuguese so everybody can understand what's going on. My name is Chill, which is short for Catherine Hill, and much easier to pronounce. I'm a painter. Can everybody hear me? Okay. I'm a painter and visual artist, and have been a co-conspirator with Doris de Farnesio and Arcacion since 2017. We are pleased to present this collaboration and conversation here at ZDB Galleries. Thank you, Nacho. Just a moment. If you want to speak on the microphone, probably you. It's okay. Everyone listen, okay? Yeah. Turn down. Sorry. It's okay. Thank you. That's what I was just doing, was thanking you. And your staff for hosting us. Arcacion is a digital platform created by and directed by Doris de Farnesio in 2012 to promote transdisciplinary and transnational collaborations among artists, activists, performers, and academics with a focus on human rights. Doris is a feminist, an activist, a scholar, a sociologist with a master's from CISMECA in Mexico and a master's from Madrid, and a theater director who has worked all over the Americas, south to north, and is now working and producing her magic here in Europe. She also did me the honor of marrying me last year, so our partnership is complete. Hi. This evening, our artist talk includes Karina Vidaseca and Daniela Maravich de Silveira. I hope I didn't murder your name. We are being recorded and photographed by Fernando Dell and Camila Valentina, who graciously volunteered their services. Thank you very much. Karina Vidaseca is an anti-racist feminist and Argentinian researcher in social sciences at the University of Buenos Aires, as well as the author of many books and publications. She's an academic rock star with too many accolades for me to list here, because we don't have enough time. She will be speaking about the work of South African photographer Zanel Moholy and performance. Daniela Mara is a feminist, artivist, performer, poet, actress, and dancer. She's also a research group member of Wairakun. Airakuna. Say that again. Airakuna. Airakuna, thank you very much. And a student at UPGAC, Universidad Federal de Oro. She will be performing a piece for this evening, and she also speaks Portuguese, and I hope she will reintroduce herself better than I just did. So, Karina Vidaseca will start our investigation conversation, followed by Doris de Farnesio and then Daniela. We will each present for half an hour with another half an hour at the end to answer questions and talk. So before we begin, please put your cell phones on mute and out of sight. They're really distracting to our process. There's an aesthetic resonance to the imagery of resistance, which is inspirational, we hope. And thank you. Thank you for sharing our work with us tonight. Thank you very much. Mantener su atención, cada uno vamos a hablar 20 minutos. Daniela, estoy traduciendo. Disculpen que no sé, pero ahí vamos aprendiendo. Daniela va a hacer una demostración de su trabajo, la corporalidad, la memoria, desde el testimonio. Y lo que verdaderamente nos interesa es, uno, darle las gracias a Nacho. Thank you so much. Muchas gracias, obrigada, que nos invitó a venir acá. A los estudiantes de... se han graduado, un aplausote. Camila se acaba de graduar de la Universidad de Évora y vino acá. Chill, que es la otra parte del cerebro de atracción que acaba de presentar. Y a los amigos y amigas y amigues que están acá en particular.
espectacular, my dearest friend Paulo y Nacho, que verdaderamente acaba de conectar todo en menos de 7 minutos. Entonces, sí que tenemos a varios compañeros y compañeros fotografiando y haciendo video. Si hay curiosidad, vienen y nos hablan para que intercambiemos correos, porque de eso se trata. Queremos compartir y de alguna manera materializar las políticas del afecto. No es una conversación desde arriba hacia abajo, es una conversación horizontal, diríamos, más horizontal. No tienes que ser un actor, no tienes que ser un performer, no tienes que ser un académico para pensar, poder pensar desde la tripa, desde el corazón, desde las patas y otras partes muy interesantes. Entonces, la ilusión nuestra es terminar con tiempo, como hicimos en Ángel, más tempranito, para conversar, ¿vale? Si reflejas, si tienes una crítica, de eso podemos aprender también, ¿no? Entonces, por favor, quédense y disculpen que les pidamos que no usen sus teléfonos porque sí que distrae, así nos podemos mover como más rapidito. Además, hay que pedirle permiso a las personas que están presentes. Copias de todo van a estar en la plataforma. Lo otro es que lindo tener el cuartito lleno. Thank you, brother, for coming back. ¿Comenzamos? A Karina, ¡un aplauso! Del cuerpo y de la sanación y las cuerpo cosmopolíticas, ¿no? Con esta imagen maravillosa de una artista increíble sudafricana que se llama Sanele Moholy, cuya obra llegó a Buenos Aires, yo soy de allí, y cuando la vi realmente me pareció verdaderamente muy impactante, ¿no? Y con Doris nos conocimos en Buenos Aires hace unos años ya, y tuvimos una participación virtual, ¿no? Con la Universidad de, Doris, ayúdame, del profesor en Brasil. UNILA. UNILA, con UNILA, exactamente. Y allí, Pablo Zambatti. Exactamente, a quien agradecemos también. Y a partir de allí, de este recorrido que vamos teniendo juntas, me parecía que era bonito como compartir algunas ideas, más que eso no hay, para sanar la herida colonial, ¿no? Que es un poco la forma de adentrarnos en esta historia de colonialismos y de violencias, genocidios, transfobias, correcciones, violaciones correctivas, ¿no? Disculpen, no hablo portugués, hablo mal portuñol, pero intento que ir pausado por si no me comprenden. Voy a leer, son solo dos páginas y dice así: Toni Morrison hace hablar a Seth en su novela Below. Esta no es una historia para transmitir. Este es el punto de partida de una obra feminista descolonial, anticolonial y antirracista que se alza como una postura radical en la teoría feminista y crítica cultural feminista contemporánea.
Desde la ternura radical se asume con el compromiso de quebrar el pacto racista de la blanquitud hacia una política y poética de la sanación de la herida colonial. Nuestras cicatrices coloniales son la memoria de una poética erótica de la relación. Cuando creé ese concepto lo imaginé básicamente inspirada en la obra de la gran afrofeminista Audre Lorde y del poeta martiniquense Ron Clisson, cuyo concepto de erótica en Lorde está vinculado al puente entre lo espiritual y lo político, mientras que Clisson nos viene a hablar de una poética de la relación, ¿no? Que es un concepto muy bello porque está atravesando otra gran idea de una gran feminista como la magnífica Delia González, cuyo pensamiento comienza a tomar fuerza, ahora se van a cumplir 40 años de su deceso físico, pero un legado impresionante que viene allá del Teatro Experimental del Negro en Brasil y que deja una huella muy poderosa, ¿no?, para las nuevas inscripciones feministas, descoloniales, antirracistas en nuestra América Latina, como dice Delia González, que es la huella de la africanización del idioma portugués en el portugués, ¿no? Y significa cambiar la T por la D, América Latina por América Latina, involucra el cruce transatlántico entre ambos continentes que ha sido brutalmente separado y tajantemente expropiado por la colonización europea, ¿no? Entonces, la ruta de esta trayectoria tiene que ver también con lo que llamamos poética del mar, es decir, con cómo nos pensamos en esa puesta en relación a través de lo que consiste ese gran, también, como decía Clisson, sedimento de memoria en el fondo del océano, ¿no? Y cómo desde ese lugar podemos construir también una crítica a ciertas retóricas salvacionistas, pero también cómo ritualizar los cuerpos de nuestras ancestras, ¿no? En nuestras ancestras aparecen, por supuesto, la figura de Imanjá, la madre de las aguas y sus hijos peces. Aparece Sarah Bachman, apodada la Venus Negra o Tentote. Aparece la princesa Anastasia o la yamana Sernam Lolakiebja, fueron consideradas todas especímenes femeninos no humanos. Y así fueron exhibidas por el espectáculo cruel de la violencia colonial de Europa. Ese dispositivo racial colonial convirtió en objeto de estudio científico el desborde sexual de los cuerpos colonizados por la mirada pornográfica, para apelar a Rita Segato, la morfología estereotípica y macronímica de la Venus o la animalización de las mujeres indígenas, matrices reproductoras de esclavos y esclavizados, fungió en el imaginario colonial que persiste, aunque asediado por la poderosa fuerza vital de los feminismos negros, descoloniales, antirracistas e indígenas de nuestra América Latina. El llamado a descolonizar las ancestras, la Venus Negra, es un gesto demasiado profundo, desgarrador, pero necesario. La formación de la imagen colonial en la estética de la Venus Negra es resistida al apropiarse de la hipersexualización del cuerpo colonial para lograr emancipar nuestras cuerpas. Desde el momento en que nos hacemos de esa imagen, esa estética feminista como Chanel Mujoli desde la fotografía utiliza el arma, la cámara como un arma, ¿no? Aparece allí, ¿no?, relatos tan crueles de la persecución, de la violación colectiva, del sangrado. Chanel Mujoli dice: sangro cada vez que pienso que muere o que es violada una persona por su orientación sexual, sangro y sangro y no dejo de sangrar, ¿no? Ese sangrado que es parte de esa herida colonial es también quien nos trae a la memoria a otra gran pensadora feminista nigeriana como Yodunke Oyelonke, y donde también tomamos a Ushun como la figura estética central del cuerpo político,
para romper esas amarras coloniales que nos atan a un pasado lacerante. La piel, la herida colonial, las cicatrices coloniales, la memoria encarnada en el cuerpo, ocupan ese lugar central. Desde esas zonas de no ser, de la experimentación racial fanoniana, hacia una superficie de liberación, el concepto de poética erótica de la relación puede permitirnos plasmar la noción grisantiana de huella a través del agenciamiento corporal en el trabajo de las artistas y activistas como Doris, como Chill, como Daniela, como tantas otras compañeras. Las heridas no deben ser una fuente de vergüenza, dice Grada Quilomba, ya que son necesarias para el crecimiento y despertar espiritual. Para sanar, nos dice Bell Hooks, uno debe aceptar la propia herida, la herida del trauma colonial. Y en base a esos maravillosos aportes, ¿no?, aparece, por supuesto, un libro hermoso que se llama Todo sobre el amor, de Bell Hooks y otros autores, ¿no?, para producir un diálogo, una hermandad, diría Audre Lorde, para poder sobrevivir y también resistir. Por eso la charla es Poéticas de las Resistencias, pero también se llama Estéticas de las Resistencias, ¿no? Y alude allí, sin dudas, a la posibilidad de ser a una, ahora y al mismo tiempo, todas las opresiones, ¿no? Es decir, experimentar de algún modo lo que una gran autora como Spivak llamó la sinergia, que no ser ahora y al mismo tiempo mujeres musulmanas, indias, indígenas, negras y todas aquellas identidades feminizadas o identidades oprimidas por disidencias sexuales que podamos abrazar. Y en esa posibilidad entonces aparece la espiritualidad que nos abrazará eternamente. Aparece las maravillosas y potentes fotografías de Sanelle Mujoli y aparece el amor de Audre Lorde y su erótica. Yo soy tu hermana. Ancestralidad, amor, ayer. Muchas gracias. Mucho, yo, I think I'm going to talk
Voy a improvisar y voy a hacer algunas lecturas. What I'd like to do is talk about the body, all right? Talk about the body, talk about memory, talk about testimony, talk about the huellas, the marks. This is what I'll do. I'll speak both in Spanish and English. Is that okay with everybody? Entonces, I'm going to do it Chicano style. So I'm talking about identity. I'm claiming my space when I say, what language would you like me to speak, right? So I was raised between Colombia and the United States. My parents were immigrants in the late, early 70s. My brother acquired polio in Colombia. So I grew up not only in between races. My grandmother is black. My grandmother from the north of Antioquia is white. There was a lot of pain, a lot of scars, muchas huellitas creciendo sobre términos o temas que se utilizaron para hablar sobre mi abuela negra. The way my white family, who was not, they were a working class family, but the inherent, no, la herencia de los estereotipos sobre otras razas. Yo no los culpo, pero yo crecí muy dividida, ¿no? Pero siempre luché. I always fought from when I grew up in New York. I grew up in New York, Harlem, New York, which is not the same Harlem in the 80s. Now it has changed. Harlem ha cambiado muchísimo. Pero yo crecí como parte del sistema americano entre una educación privada en Colombia, cuando se podía en la escuela americana, una educación en Harlem, Uptown Harlem, y recibí una beca para estudiar teatro y estudiar literatura. So I grew up in Harlem, and I grew up between these two worlds, Latin America and the United States. My thing was always struggling to never forget, in particular, to dance. Never forget to dance. I'm a really good dancer, so if you want to come and have tacos with us later, we can dance. I'll show you. Daniela is a really good dancer, too. Cool. Well, entonces, out of my five siblings, de los cinco hermanos que yo tengo, ninguno sabe que es negro. No se habla el tema. Y yo soy la que digo, what the fuck is your problem? ¿Qué es lo que te pasa? Eres negro. Your grandmother was black. Un hermano me dejó de hablar por 10 años, llevamos esto ya hace tiempo, porque él sintió que está totalmente asimilado, ese cuerpo está adaptado a reglas y normas raciales que descienden desde un estado y nación americano, vamos a decir, estadounidense, ¿vale? Entonces, yo quiero hablar de eso. That's what I want to talk about. Yo quiero hablar de memoria, yo quiero hablar de cuerpo y memoria desde el manejo de este cuerpo como una forma de expresión no solo creativa y artística, pero también política, ¿va? Entonces, si me permiten, voy a hacer unos saltitos que también tienen que ver con teoría, pero esa teoría es accesible a todos y todas, depende de cómo lo explique la persona. I'm going to mention two theories, two people I love, and Judith Butler, Bobby Lord, Gloria Saldúa, but Butler is a badass, es candela, ella es, creo que vive así, es chiquitita, pero es un cerebrazo tremendo, y Judith Butler fue la que verdaderamente dijo, ok, cuando a Butler, te veo diciendo así, Butler tiene una influencia muy fuerte en mi trabajo y en nuestro trabajo porque colaboramos con Butler dice, nosotros somos el resultado del lenguaje y de la repetición. We are performing. Estamos siempre performeando. Estamos proyectando nuestras identidades de acuerdo a las normas sociales con las que hemos crecido. Entonces, cuando ella habla, se moviliza más el movimiento LGBTQ. So Butler says, look, listen, get over it. Our identities are valuable. Who we are and what we are comes from our social culture, okay? So, when she's asked, cuando ella le preguntan, Butler, en CBS or NBC, esto y lo otro, tremenda,
¿Qué fue lo que te pasó? What happened to you? When did you become a lesbian? When did you become a heteronormative person? When did you become a male? When did you become a... And her answer was, I didn't, nothing happened to me. I didn't become, I have been being. Yo no me volví algo, yo siempre he sido lo que soy. So, esos cuestionamientos de cómo ella dice, se repite. Aprendemos comportamientos desde la repetición. We learn behavior from language and it is repeated. And so we learn it. So she says, when you realize that you don't fit the framework de las definiciones heteronormativas o del poder, ¿verdad? Que dice, tú así, naciste con vagina, mujer, naciste con pene, hombre. Ella dice, la sexualidad no funciona así. Es mucho más compleja. Entonces, Butler cuestiona las normas heteronormativas. ¿Me explico? So, Butler questions the social norms that shape us and that say, you need to be this. She says, we've learned that through behavior. It's repeated through language, right? So the fact that you're born with a vagina does not necessarily mean that you're a female. Butler dice, la sexualidad es mucho más compleja. Entonces dice, si tienes el lujo de tener una de estar en tu sexualidad, yo, chill, estamos casados. Ella dice, Butler dice, Judith Butler dice, ok, es una oportunidad, este privilegio es una oportunidad de entender tu sexualidad, right? Ok, ahora piensa en las personas que no tienen ese privilegio y que están siendo eliminadas y asesinadas en otros países porque se salen de la repetición de las normas. ¿Me explico? So, the fact that we have this privilege to be together, right? And I can say, I am in love with my wife. I am a gay, black, Latino woman, right? She says, well, so you're breaking out of the repetition. You're breaking out of that norm. Then it's an opportunity to think more about other people who do not have that opportunity, okay? It's important because part of our work is in breaking the repetition. Yo hago un taller, Pablo estuvo en un taller que hicimos, in a workshop we did, and part of the workshop is for everybody to dance with the skirt cumbia across the space. Que todo el mundo baile con una falda de cumbia y cruce el espacio. Y había personas, en general, una, no podía moverse a la cumbia. ¿Y qué importa? Nadie te está diciendo cómo moverte a la cumbia. Dos, la falda, usualmente por los hombres es convertida en capa. ¿Vale? Entonces, la falda, que es un objeto, está sexualizada. Pero yo creo que ahora, I think, now, those conventions are changing a great deal. This generation is changing that. Entonces, ella dice, great, okay, you're out of the norm, then politicize it. Think how other people do not have that privilege that you have. And so, van a ver en algunas de las imágenes cómo buscamos desde el cuerpo y la memoria, how we look through body and memory to break the frame, to break it. Entonces, when you see the images, we're not going to explain what the image is. I want the politics of affect. What does it do to you? That's the conversation. Performance can be like art, action. Van a ver algunas acciones que les voy a mostrar. For me, it emerges from theater, viene del teatro, of my everyday life. And my particular positioning around LGBTQ rights, race, identity, la raza, la identidad, la cultura, la memoria, mi comunidad LGBTQ. Esos son posicionamientos donde yo pongo atención y digo, wait a minute, ¿qué pasa? ¿Por qué murieron 570 mujeres? Why the 570 women among 700 people a week ago, hace una semana, tranquilo compañero, no pasa nada, hace una semana mueren, salen en las noticias
resulta que el barco estaba dividido, the boat was divided in three areas. The Arabs were on the top, the Pakistanis in the middle, and the women were locked at the bottom without water or food. When the ship flipped, they didn't have a chance. Murieron con sus hijos. Las noticias se enfocaron en el submarino de los millonarios, hombres, por cierto. Como dijo Pablo, ya se sabe quién estaba adentro, pero no obstante de su raza, that was the focus. No estas vidas. Entonces, whose life matter? ¿Cuáles son las vidas que importan si nosotros no comunicamos lo que sentimos, lo que vemos, dónde nos posicionamos alrededor de cómo ciertos cuerpos importan y otros no? Con ellas hicimos una acción. Estas mujeres murieron y el canal cambió. You heard it one day. Ah, se ahogaron 575. Entonces, una forma de normalizar la violencia migratoria. What the fuck is happening to us? ¿Qué nos está pasando? Que se pueden morir y ahogar y no puedes encontrar los nombres. No hay manera. You cannot find who they are. Hicimos una acción ayer. Llevamos un letrero enorme al parque, recomendado por el director de esta galería, Nacho, hay que echarle la culpa a él. Estuvimos cerca de acá. Hicimos un letrero enorme, van a ver una fotografía al final, ¿vale? Y yo creo que esta conversación es suficiente para entender las imágenes que vamos a ver. Y hicimos la acción, y era un letrero enorme, ¿vale? Con 700 personas cruzando el Mediterráneo, 700 people crossing the Mediterranean, perished out of the 700, 575 women drowned. Something, I may have the numbers wrong. 500 mujeres, 575 mujeres murieron con sus hijos. Are you with me, sister? You with me? Yes. Cool. All right. I like it when you're with me. So, escribimos eso. Y hice un ritual. Me senté así, me coloqué. Lo que voy a hacer es terminar acá y mostrar varios ejemplos de acción y performance. And then we'll let our sister Daniela in her performance y hablamos, ¿vale? Lo que hicimos fue en esta manta negra, en la plaza Camoy. Camoy, right? Como a las 6 de la tarde, there, around 6 o'clock, la abrí. Resulta que ellas murieron, ¿no? Se ahogaron. Y los símbolos de esa plaza son the poetry and the art, right? Poesía y arte, y están los poetas, todos hombres, por cierto, solo poetas hombres. Y dije, ¿qué lugar tan central para estar, ¿no? Y pensé, norte, sur, este, oeste. Tenemos peripheral vision, podemos ver si algo ocurre, si algo interrumpe. Pero la idea es romper la cotidianidad del olvido. Ese cuerpo sí me importa. You may not, pero hay que nombrarlo. Ese cuerpo sí existió, sí cruzó la frontera y sí hubo violencia. Y de nuevo, hay una historicidad simplemente por el lugar que estaban ocupando. There is a history because of the place they were put in the boat. They were in the bottom, no chance of survival, right? Entonces, yo creo que es importante ritualizar la memoria y interrumpir espacios urbanos y públicos para decir, yo no voy a repetir la normatividad porque eso no existe. La felicidad y lo erótico, como dice Audre Lorde, es el centro de nosotros, ¿vale? Pero la vida también afecta a otras personas. Entonces, performance interrumpe el espacio desde la subjetividad del artista. Yo me posiciono y digo, no, yo quiero que tú tengas que caminar encima de ese material. ¿Pero qué ocurrió? Abrí el material, me coloqué y dije, ¿por qué hay mar en todas partes? Todo el diseño es así. Había una sirena. ¿Qué tiene que ser aquí? There was a mermaid, es precioso esa área, tiene que ser aquí. Abrimos y comenzó el viento, y comenzó a flotar el material, como una ola. Y comencé a sentir, interrumpo el espacio para hacer algo privado en el espacio público.
Estoy haciendo un rito colectivo desde el afecto. Es, llega a Yemayá, descansa. A esas 500 mujeres, escrito, y me senté así. Que te lleve el mar, que te lleve el mar, compañero, que te lleve el mar, que llega, sube, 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 que te lleve el mar, de Mayá, que descanse, que te lleve el mar, que te lleve el mar, que todo tu cuerpo, que tu corazón suba, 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 que suba, que suba. Tomé el material, lo moví, le dimos vueltas, y algunas personas pasaban. Some people could look at it, lo miraban, lo evitaban. Algunas personas se acercaron y dijeron, shit, sí, eso ocurrió. Hubo una conexión conmigo en ese momento, ¿vale? Al final, Chelo está fotografiando, recogemos el material. Cuando salimos a caminar para soltar el material, llega la policía. Mi corazón, entonces, tres policías salen del carro. Y para, cuando hay mujeres, saben que siempre hay una mujer policía. Si no conocen esa experiencia, evítenla. Salen cuatro policías y Chiori y yo estamos acá en una banqueta. Acabamos de terminar, ¿right? Estamos sudando. Yo estoy... Y el carro está acá, el coche está acá. Salen cuatro policías así, mirando. Say that again? English. So they look at us. Thank you. And they don't see us. They don't see. We don't match. La identidad que ellos tienen en su cabeza, we don't match. Dos mujeres con pelo blanco. Pero si es un negro, right? Sisters? It's a black woman. Or if it's a brown-skinned person or an Asian, something the other. Lo que es the other. Porque estaban buscando otra cosa. Que estuvieron acá, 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 acá. No. Y yo dije, oh shit, voy a perder la residencia portuguesa. No. No. Después me pusieron las nalgas acá, con sus uniformes bien apretados así. And they were looking. And I was there. And I was in seeing. And I thought, that's what this is about. How are you seeing? How do you walk your life? And performance, the performance te permite tener un par de ovarios y cruzar el espacio y romperlo y decir, yo no olvido, hay que olvidar. Entonces, si me permiten, yo no voy a leer, yo creo que he hecho mi punto. Voy a mostrar varias imágenes que tienen que ver con acciones en México donde trabajé sobre derechos humanos, ¿va? Y al final van a ver unas piezas, fotografías más conceptuales que emiten algo y lo dejo en sus manos para que ustedes observen pues, qué les provoca y conversamos un poquito después de que se presente Daniela. ¿Am I okay with time? Sí. ¿Ok? Here we go. La acción es... Oh, yo no voy a hablar más. Ok. Ahí está lo que significa una acción y lo que buscamos hacer en México desde la acción y el performance, era ritualizar el espacio no visto por este cuerpo que no importa. 17 años fue asesinada y su profesor me buscó para crear una resistencia, para crear algo que llamara la atención a la muerte de esta joven que fue asesinada. Es algo que continúa en México, genocidio, feminicidio de mujeres. 16, 16, 17 añitos fue básicamente mutilada y lanzada al frente de la puerta de la casa de sus papás. Ellos me buscaron a mí para llamar la atención a una marcha, una acción, una parte creativa de nombrar el cuerpo de una persona que, de acuerdo al Estado de Nación, una mujer indígena no existe. Y aquí estamos. Desde la escuela de Paulo Freire, que dice, necesitamos el afecto uno de los otros para crear el colectivo, para crear juntos y juntas. ¿Qué queremos? Y la respuesta era, ni una más.
Quiero compartirles que this was beautiful itself. Quiero que miren, observen ese cuerpo que sí importa y que le echamos tantas ganas para encontrarla, a ella, su espíritu, su nahual. Los asesinos fueron arrestados por el movimiento que provocó colectivo entre luchadoras de derechos humanos, sus padres, hasta acción. Los asesinos fueron asesinados en la cárcel. This is Itzel Janet Mendez. ¿Cómo reinterpretas la mirada y el rostro de la persona que no está, de la persona que ha sido aniquilada? ¿Fue incorporar de alguna manera un espejo, una mirada de su rostro? Entonces, artistas crearon máscaras y la comunidad se colocó la máscara como esta. Esas son máscaras creadas por diferentes miembros de las comunidades para intervenir en el espacio donde estaba el ayuntamiento y la iglesia, que ignora hasta este día, excepto por las organizaciones feministas y non-profit, y las organizaciones de feminist organizations that claim the rights of not disappeared, they are not disappeared, they are murdered. La mujer que vemos a la derecha está en un tejido que ocupa toda la plaza. It's a weaving of paper with all the names that we collected of the disappeared, de las mujeres que fueron asesinadas, y ella encontró el nombre de su hija de 6 años y está ahí haciendo y realizando un ritual desde sus propias tradiciones, del lugar que importa. Estos son ejemplos de acciones, compañeros zapatistas que fueron parte de las acciones también. Estos son miembros de diferentes grupos, ONGs feministas, y los padres y la familia, non-profit organizations and members of Itzel's family helping us to pick up the material, and here we are. Estas son acciones, y nos vamos a mover ahora un poco más hacia cuestiones pues desde mi cuerpo y la fotografía que realiza Cheo, que es artista visual, y yo creo que ella tiene un enfoque muy fuerte en los contrastes de luz y cómo maneja el cuerpo mío en acción, creando improvisaciones. Son los resultados, yo creo que de situarte, de colocarte. Y si yo proyectaría un momento de agencia, es donde él me está pidiendo que me mueva y yo estoy explicando la razón por la cual yo debo estar ahí. Performance. Y aquí vamos a hacer varias imágenes donde de nuevo regreso a cómo Butler habla sobre el performance. Y yo, cómo utilizo el performance corporal, el manejo del cuerpo, la memoria, alrededor de cuestiones que tienen que ver con identidad, que tienen que ver con género, con raza. Here we go. Se llama Border Crossing. Bailé la cumbia cruzando la frontera de México a Estados Unidos. Fue curioso porque a mí el oficial, no me dio problemas, pero la persona que estaba conmigo, Cheo, la administró, le hizo 1000 preguntas para que pudiéramos llegar al otro lado. Toda esa línea de coches aplaudió cuando vieron The Crossing. The performance.
Esto se llama Read Me, Léeme, una colaboración con un grupo de feministas en Argentina, Buenos Aires, manejando el cuerpo, la memoria y las the body and memory around Audre Lorde's philosophy and theory, filosofía y teoría del erótico. Regresando los huesos al desierto de Atacama, returning the bones of the disappeared en el desierto de Atacama. Esto fue haciendo referencia a las mujeres que murieron en este naufragio hace unas semanas. Yo quisiera plantear estas preguntas para que al final, después de Daniela, pudiéramos pensar cuál es, quién soy, cuáles son mis prácticas, no solo en cuestiones artísticas, y como está en inglés, estoy hablando en español, sí señor. Y entonces, ¿cuáles son los significados que le atribuyo a ese cuerpo que veo, a ese cuerpo que vivo, a esa piel en la que vivo? Who is the other? ¿Quién es el otro? ¿Y cómo el otro se me representa a mí? ¿Cómo mapeo ese estado de las artes, de performance? No solo el performance creativo, artístico, performance around your identity. ¿Cuál es ese performance? Y pensar en cómo cruzo esa metodología que puede ser transversal. No solo somos una cosa, y cómo se nos representan las industrias culturales, cómo reproducen esas identidades que piensan que somos. Y creo que es un énfasis bastante especial ahorita con estas cuestiones de artificial intelligence, inteligencia artificial, cómo nos va a representar. Y un artículo muy interesante donde una mujer académica en su doctorado está estudiando cómo se representan las mujeres negras. Imágenes de artificial intelligence son absolutamente, absolutamente grotescas. ¿Cuál es el impulso poético y político que nos lleva hacia nuestras performances desde Butler y desde las performances desde la creatividad y las cuestiones artísticas? Muchas gracias. Thank you.
Thank you.
carne, irmão Gordo? Onde está o meu povo, Gordo? Onde está o meu povo? Eu nasci na cidade de Caratinga, em Minas Gerais. Caratinga é uma palavra de origem tupi, de uma etnia indígena, que significa cara branca. Cara branco é igual a batata com inhame, muito bom. Minha avó fazia sempre. Eu cresci sem identidade. Eu cresci sem contato com os meus ancestrais, sem contato com o meu sobrenome. Mas eu entendi que a nossa cultura se repetia. Meu pai, ele é artesão. Ele sempre ia para o meio da mata pegar taquara. Alguém já ouviu falar de taquara? E é muito comum na tradição indígena fazer trançados da taquara. Sim, trançados. E é uma prática. Sim. É uma prática que meu pai fazia sempre, que ele ia com os filhos dele, no meio da mata. E eu cresci com essas referências, essas culturas, numa cidade. Caratinga, na periferia de Caratinga, e lá, antes do asfalto, só mar, era mato, mato, pé no chão, barulho de passarinho, brincadeiras, muitas brincadeiras. E aí o asfalto veio, o chinelo veio, a casa veio, e também com toda a desigualdade social, também veio as violências, também veio o tráfico de drogas. Também veio inúmeras coisas, que é tudo consequência do que a gente tem. A colonização, ela deixou suas marcas. A minha família sobreviveu a essas marcas. Como inúmeras famílias de pessoas indígenas que nasceram na periferia, que nasceram sem contato com a sua família, mas permanece a tradição. E eu abro essa fala também para reforçar a importância dos povos que estão aldeados, que resistem há mais de 500 anos e que hoje estão na linha de frente da luta contra as mudanças climáticas, da luta contra o garimpo. Várias mulheres são violentadas nesses espaços. Eu cresci com uma história que minha mãe me contava, que a avó dela foi pega no laço. E eu questionava, o que é isso, você pega no laço? Não, não é nada, é um romance, uma conquista. E essa história sempre ficou, que vó é essa? Que mulher é essa que foi pega no laço, tratada igual bicho, estuprada? E estando na universidade, buscando outras referências, eu entendi que isso era uma prática comum dos bandeirantes, dos imigrantes que vieram tanto de Portugal, tanto da Espanha, que iam desbravar, né, fazer a desmatação daquela área, e pegavam as mulheres indígenas como se fossem animais. E essa história, ela se repete, como aconteceu com a minha avó, como aconteceu com outras pessoas, teve a avó também, pegando laço, como acontece hoje nas aldeias, na Amazônia. Teve recentemente, no final do ano passado, uma criança de 12 anos da comunidade Yanomami, que foi estuprada por um garimpeiro e o corpo dela foi jogado no rio. Os Yanomamis queimaram as casas deles, que é o ritual, foram para outro espaço. As pessoas acharam que aquela comunidade tinha sido perdida. E quando eu me vejo nesse movimento, nessa dança, nesse corpo, nessa memória e falando sobre ancestralidade, eu preciso falar também do agora. Preciso falar do passado, que acontece, que aconteceu com a minha família. Preciso falar do agora, do que tem acontecido com outras meninas, adolescentes e mulheres que estão aldeadas,
que está na linha da frente de muita, muita coisa, muita, muita pobreza. E isso é herança da colonização, sabe? Estar aqui em Portugal e fazer esse trabalho, para mim significa também trazer esse lugar da gente voltar um pouco no passado e no presente e entender que as coisas permanecem, as heranças coloniais estão aí. O que a gente faz com tudo isso? O que a gente faz com a nossa produção artística? O que a gente faz com os nossos desejos acadêmicos, intelectuais? Porque a guerra acontece em outro espaço, né? Que a gente está privilegiado, né? Somos artistas, uma comunidade, pensando arte e política. Mas é sobre isso que eu vim aqui compartilhar com vocês. Eu sou uma mulher indígena da comunidade Borumpa Tianak, que está em ressurgência na cidade de Minas Gerais, de Ipanema. Sou mestiça, tenho um orgulho, porque todos nós somos mestiços, toda pessoa com a pele branca também é mestiça. Estou nesse processo de recuperação da minha identidade, que foi negada e foi apagada. Teatro, no teatro,
I wanted to, yo quería abrazarte y decirte nunca más, eso no va a volver porque tú me estás dejando ver lo ocurre. Entonces, let's open it, let's have a conversation. Come on, baby. Listen, let's talk. This is an opportunity to talk. Es una oportunidad de conversar. Porque es una performance. Ainda não, eu volto para a Provença em agosto, eu vou fazer em agosto também lá, em outras comunidades também. É, mas eu estreiei esse trabalho em Everett, eu estou aqui no meu mestrado, eu faço parte da Universidade Federal de Rio Preto, estou aqui em intercâmbio, na Universidade de Everett, e desenvolvendo essa pesquisa, mas eu vou voltar. Vamos lá, perguntando, quando você passou com as mãos presas, eu imaginei a possibilidade de tirar, soltar as suas mãos, mas não pensei que podia ter acontecido noutro contexto, alguém intervir para... É a primeira vez que eu apresento um caráter mais performático. Mais quando você disse que veio para Portugal apresentar esse trabalho e que é para resgatar essa memória do genocídio, né, da colonização, de tudo isso que é a história do Brasil, que construiu o Brasil, tipo, não, aliás, não é a história do Brasil, o que fizeram a gente acreditar que era a história do Brasil. E aí a gente também, acredito que tu também está aqui juntamente com esses antepassados, mas com os que também estão, sabe? Então, de alguma forma, é também um encontro com a vida que está, que permanece, sabe? Que se mantém através dos corpos que estão, saca? Tipo, resistindo. Então, é uma forma também de comemoração, sabe? Comemoração pela vida dessas pessoas que existiram, que existem, que estão fazendo, que estão falando. Inclusive você, assim, celebro a sua existência, o seu corpo, a sua performance. Sou muito agradecida. Ai, amigo. Por que eu estou pensando? Pode ser um comentário? Eu quero falar. Por favor. Sim. Eu conheci a Dani em Évora e, assim, a minha primeira vez que eu contei sobre a sua performance, cara, para mim foi muito impactante, porque acho que é a segunda vez que eu te encontro, né? E eu sendo uma pessoa do Brasil, né? De Brasília, que é uma cidade super nova, assim, meio que, digamos, que é uma cidade sem identidade, porque é formada por várias identidades ali pelo Brasil inteiro que compõe aquela cidade. Tipo, quem somos nós, né? Então, ver você ali representando toda essa força visceral que constitui, né, a brasilidade, tipo, me trouxe para as profundezas da terra, assim, de sentir realmente essa nossa ancestralidade, né? Quem nos compõe, quem sou, e me deu vontade de chorar várias vezes aqui, eu, sabe, e, da tua memória e sentimentos que eu acho que nunca me senti. Assim, sentidos que eu nunca me senti na minha vida, quando eu fui muito forte. Isso é muita força, mano. Você representa realmente esse poder e. Uau! Viva você e a sua arte, toda essa energia que você transmite e comunica. E é muito importante a gente ter essa consciência, né? De quem somos. De... Fiquei sem palavras, pra mim foi muito forte. Muito isso. Mas... Por Karina, fotografía. ¿Qué es esto de estéticas? ¿Por qué te vas? What are you leaving this room with? If you want to be asked, without thinking too much about it, what are you leaving, if you can, and if you will, share with us, what are you leaving this room? ¿Por qué te vas de escuchar el trabajo potentísimo de Karina sobre Saneado? Ver las fotografías de Catherine Hill, de estos performances, ver la corporalidad potentísima y rompimiento así de algo con lo que te quedas con Daniela. Los comentarios que acabas de hacer me parecieron una manera como de respirar. Hacer mucho ruido y decir, oh, sí, puede ser como un homenaje a los cuerpos que no importan.
go around. Okay. Yes. Yes, please. In Spanish, in Spanish. A mí me impacta bastante esta ser testimonio de toda esta performance, porque la conecto mucho con el proyecto que estoy desarrollando ahora con refugiados. This work is impacting her very strongly and deeply because of the work she's presently doing with refugees. Well, I can speak in English. If everybody speaks in English. But it's in English. Yeah. Okay. English. My English is not correct, but it's enough for him to understand sometimes. This is my partner. Doesn't speak Portuguese or Spanish. So what I was saying is that this is very important for me, all of you, because I can relate with the work that I want to do. And that actually I've been doing with refugees for about 15 years. But I've been working with refugees in Portugal. In the point of view of their relation, their very difficult relation with institutions, okay? And the way they are victims of those institutions, victims of racism, they are invisibilized all the time, and the institutions speak for them. They never, of course, they have a voice, so my goal is not to give them a voice, far from it. I think it's important to recognize the space or perform, open the space for them to perform their own lives. But my scientific goal, it's not for them, I'm not going to ask them these minors, non-accompanied refugees, so they are all minors. I'm not going to ask them to speak about their past, their pain, their suffering, because usually it's that the institutions want them to prove, oh, if you are a refugee, we have to prove ourselves that you were being a document, having a document to stay in Portugal. What I want to work with them through photography is for them to perform their own future, to imagine what do they think about Europe, what do they think about their worth, and they, what is their knowledge, and how do I want to them to think about what they want to do and how to think about themselves in the future, in any society, here or in other places. So I think I've been learning that I do photography, but for myself. But what I want to do is that they do their photography about themselves, about the others with whom they share the space, and to recreate, to reimagine what they think they it is their identity in terms of sexuality, in terms of knowledge. They can be doctors or painters or crafters, for example.
So it has been done, yeah, in Portugal. Yes. So I'm here because I want to learn from you, and I want to share. The answer is absolutely. I love what you're saying about. I can't imagine how. What does everybody else think about the idea of photography to create identity? Did you see identity in those projections? In that you have an intellectual and academic speak about the photography of a black lesbian photographer who's saying, oh no, I'm putting these people in the center. These members of my community in the center, you may want to kill us, but my lens protagonizes these individuals, right? And then you have me talk about activism against feminicide, and then a performance artist creates performances around objects and political ideas about gender, identity, memory, body, and then you actually see another scholar perform her memory, testimony, traditional discourse around kidnapping and rape, and at the same time affirming the colonization of her communities. And I'm wondering, how do you see it? What are you hearing? And I don't think you have to be an intellectual. No tienes que ser un intelectual para responder, pero veo caras así muy impactadas y me muero por saber qué te impacta, por qué estás tan, qué te conmovió pues de la conversación de performance desde el cuerpo, desde la memoria, desde la fotografía, como tú que me estás mirando así directamente. What are you working on? It was a very powerful experience to see it. Not something I'm very familiar with. It's always good to get a different perspective on things. And also, I mean, obviously a language barrier. I don't speak Spanish, I don't speak Portuguese, but I think there was a lot to take away from the whole experience without understanding what was being said. So yeah, it's just a really impressive experience. What about you, sister? You feel very present. Maybe we could just walk around, just to close it up with, because we want to know, why did we come here? We don't hear what you have to say. What are you walking away with? Español, portugués, ¿cómo te afectó? ¿Cómo te impactó? ¿Con qué te vas? A ver, yo creo que también es un campo que tampoco he tenido mucho contacto, o sea, no tanto contacto directamente, pero sí que mi pareja sí que tiene mucho contacto con este campo, porque me habla mucho de estos temas, y creo que también en cuanto yo vengo a la antropología, y creo que es importante, y todo esto del tema cultural, ¿no? Y por lo que hablamos antes, de Julie Butler, cómo se crea una persona y cómo la identidad no es algo que solo tiene la persona como ser individual, sino hay otras personas que también crean esa identidad. Y creo que también lo que tú dijiste es de trabajar con refugiados, que ya lo estoy trabajando pues, también en una asociación que también trata temas burocráticos, con gente refugiada y todo. Y justo ahí este choque, ¿no?, de identidades, de ver cómo personas que vienen de un país con unas expectativas por el país y de repente constantemente tipo, están siendo burocratizados tipo, y están probando su vida. ¿No? Tú tienes que tener estos documentos, pero a partir de documentos, al final lo que tienes tú. Para ser personas tienes un tipo de documentos, pero no por lo que tú eres, ¿sabes? Como persona en sí. Y creo que es importante un poco ese proceso también. Creo que también hablamos con ella, por el tema de cómo las personas vienen a la identidad, ¿no? La identidad de su país, o es lo que tú dijiste, es una identidad frontera, entonces que no ni sabes tu identidad perfectamente, pero vienen a la identidad, vienen aquí y hay otras personas que están acercando la identidad sobre esa persona, ¿no? Entonces, como que esas personas acaban por valorarse por esa identidad.
externa que se hace poner en cuestión, o sea, que no se habla, también habla mucho, y ya me lo trae y tipo, y creo que es importante, tipo, el resto del cuerpo y la performance, y como también hay visto una cultura y influencia, y nos hace como personas, y nos crea como personas, o sea, no como ser individual, sino a nivel, como ser al final casi cultural, que nos crea los estés y los programas en cuanto a eso, y por cómo salir de esa partida de performance, creo que es muy interesante. I can say that I feel very humbled to be before these conversations and speaking. Yeah, I'm traveling from the United States. I think I feel I think being here in the first place, but also just being able to think about sort of kind of like finance against women, also resistance is also, you know, there's a lot of different ways that that can happen, and the way that is happening, and there's like, you know, it's a thing that's a different way to try to draw, and I think I come away sort of, you know, just like endlessly humbled by the resistance of work that's been done in all parts of the world, and in different sort of axes. Em português. Acho que eu saio daqui com... Foi muito bom pela... por essa, por reeditar, eu acho, colocar em cena esse poder de afetação que você fala, né? Da performance, da foto performance, da ação performativa. E eu acho que reativar essa política dos afetos realmente é uma maneira da gente fazer coletivo, de mudar, de criar realidades, de interferir na realidade. E ter visto as fotos, o que a Karina trouxe, a performance da Daniela, a sua ação de ontem, que para mim traz essa força dessas ações do cotidiano, né? De não ter que esperar algum evento, criar o evento, né? Criar o acontecimento, poder agir na cidade, não ter que ser um intelectual, um performer, mas alguém afetado e capaz de afetar, e por isso criar realidades outras, né? Criar um debate público, criar uma cena pública de debate, mais afetações, porque eu acho que sim, realmente. Então foi muito bom ter. Eu saio daqui com vontade de performar. Vontade? É. Where are you at? So, thank you for that piece. There's a lot of pain in it. There's a lot of pain out there. You can look at the newspaper, news, media, there's lots of pain. And this, you know, it's like, what can you do about this? How can you, you know, the question is like, how to be effective for me? What's to be done? How can you have an effect? I'm thinking about, there were, you know, in the United States, there were a bunch of artists, women artists, in Los Angeles working on rape. And rape is not legal, and it's until mid-70s. In the U.S. And so they were doing performances to bring awareness to the fact that it's everywhere. And they made some changes. Changes happened. You know, made some progress. And now I feel like, you know, things are backpedaling a lot. And we've also managed to get to a place that we never thought we'd get to, married, being married. But now. Who knows what's happening with that? So it's important to see like the pain in front of you, and it's also important to figure out how to what you can do to do something. Okay. Thank you. Acho, it'd be nice to hear what you think. Es absolutamente maravilloso que ocurra una cosa así bien singular
como sabéis, somos un centro de arte, y entonces es como una especie de a todo momento una presentación, hay una especie de proforma de todo lo que ocurre acá. Y esto sale un poco de la forma. It's out of the form that the space is usually doing. Because we have a lot of events, a lot. So since Monday, we have everyday thing. At the same time at 6, we have an opening downstairs. We have a concert today, a collective concert with 4 bands and 2 performers as well at 10. So, like, you know, the things happen, but in the sense of artístico. Yeah. Y esto no es lo mismo. Primero, eso. Primero, muchas gracias por estar aquí todos. Los que han hablado, los que no han hablado, los que han participado, eso. Después hay diferentes cosas. Una en perspectiva personal, porque yo he sido performero en mi juventud, de 89 a 93, y era performero catártico. O sea, iba la relación con el sufrimiento, que ha dicho, ha habido gente que no lo conoce y tal. O sea, yo creo que uno tiene que tener mucha alegría, igual que tener mucho sufrimiento. También culturalmente soy español y mis raíces pues me llevan también a que esto sea una cosa natural. O sea, llorar, emocionarte, quedarte súper alegre, hace parte de mi manera de estar en el mundo y no me gusta, lo necesito. Para mí, o sea, o verlo, o hacerlo, o hacer parte de él. Después ha habido approaches muy, muy diferentes. Bueno, lo otro es también cultural. Esto es casi una cosa americana en Europa. Porque en Europa no se hace esto. A no ser que la gente lo haga y no lo haya dicho. De que interpelar y tal, y saber... Todo este tipo de correlación, abertura, no es de acá. No sé, digo, si me equivoco, decírmelo. Sí, porque no se trata de yo te voy a enseñar, sino break the wall dance. No, claro. Horizontaliza la dinámica de poder. Entonces, puede sonar, hay personas que se ponen incómodas porque la cosa va a ser medio hippie. Bueno, lo hippie también es interesante, pero no, es interpelar activamente el diálogo, y esto potencia el deseo de nosotros de continuar haciendo lo que... No, claro, es una especie de carta abierta, o sea, aquí puedes hablar, ¿no? O sea, se promueve este toque. Después ha habido diferentes intervenciones de niveles diferenciados. Uno muy académico, el tuyo, y yo pasando por el tuyo, después uno muy visceral. O sea, que ha sido una cosa como muy, ¿cómo te diría? Nada lineal. Al mismo tiempo dices, ok, estamos aquí en un círculo y estamos en una movida, todas por igual, ¿no? De nada ha sido por igual. O sea, por lo menos en los inputs que he ido recibiendo. Me ha encantado tu performance, me he quedado maravillado porque Doris me dijo, ah, viene una chica a hacer un movimiento, una performance y tal. No me lo dejó claro, supongo. Pues, ¿no? Me la tomara y lleno. Y no solo tu performance como la manera, primero, porque entrar en una especie de medio catártico me parece como muy regular en este tipo de performance y de actuaciones, que es uno entra en un espacio propio y se lo busca internamente y lo refleja externamente. Pero después, con el objeto y con todo, he dicho, o está o no está. Y de hecho, uno entra, o sea, no estamos en un acto teatral, y lo que se hace es teatro. Aquí lo que ves es teatro, que la punta pala, de performance no existe. O sea, es muy raro, muy raro. O sea, que la gente entra dentro de un ritual. O sea, porque performance para mí tiene mucho de ritual. Hay una especie de espacio nuevo que se crea y que se genera que no es académico de todo, seguro, y que el académico lo que hace es después, con bisturí, intentar sacar unas ramificaciones y justificarlo. Pero es una especie de cosa que es más catártico. ¿Sabes? Que sales de tu propio... no interesa aquí lo racional, lo que interesa es lo epidérmico. Y después tú racionalizas en relación a las cosas. Y me ha encantado porque tenía muchas saudades, lo digo. O sea, hacía mucho tiempo que no había... He trabajado con la Fura de los Baos, bueno, un montón de gente que los ejercicios los usan para entrar en una especie de espacio ritualístico. Y
Y tú, solita, sin ayuda de nadie, lo has hecho y ha sido maravilloso. Hacía mucho tiempo. Y después, cuando has abierto la boca, mejor. Cuando has hablado, o sea, todo matching. No había una punta de sacada de Joker. No había Joker. Aquí era directo. Y eso es emocionante. O sea, para mí me ha salido muy bien. ¿Sabes? Porque en el mundo del arte es el teatro, las artes visuales y todo es Jokers. Sí. O sea, todo, o sea, verdadero hay muy poco. Porque, y eso estuvo, tuvo este, ¿no? El final fue tipo, fue tipo, Musovsky, a caballo. O sea, ¿sí eso no? No. Epa, ¿qué pasa? Yo te voy a hablar de verdad que estaba implícita en tu trabajo. Fue muy emocionante y muy querido. Nós aqui, todas as áreas têm muitas regras, as artes visuais, as exposições, pelo menos aqui, no geral, mas aqui também, os concertos, tá? É tudo como muito estética, o que é que falas, como é que fazes, quais é que são, já sabes, não é? O que é que faz com uma pintura seja mais aplaudida do que outra, é também uma espécie de contrato social, não é? Consoante os outros dizem, como é que eu faço? Isto ultrapassa, isto tu podes fazer isto na rua, aqui, com bebês, com crianças, com mulheres, com homens, é igual, eles nunca vão pensar que há aqui um truque. Não há truque. E isso, pá, no mundo das artes, é uma coisa muito querida. Não, não é melhor, nem pior, nem ao lado. É uma coisa, uau, é um diamante em bruto. Que é uma coisa de graças, eu senti-me muito bem, porque muitas vezes levo com grandes triparadas, grandes coisas de vai para aqui ou outro, não sei quem, está sempre a fazer de conta. E na verdade tu aqui estás. Eu posso gostar ou não gostar, mas eu nunca vou duvidar que a tua verdade é absoluta em relação ao que fizeste. E como ainda por cima falaste, e falaste muito bem, e falaste a partir da tua experiência com muita humildade. Pá, foi incrível, tipo, estás absolutamente parabéns do meu ponto de vista, estás a dizer, tipo, não estava à espera. Pensava que era uma coisa de dança, já mais tipo, como é que, pá, uma coisa assim mais aérea, estás a dizer, não fosse tão afirmativa. Aquela parte de ti, pá, os elementos são umas muletas próprias, não são os elementos que tu usas para dar força à coisa, ela dá força a ti. E tu é que és a coisa, estás a dizer? No fundo, tens um veículo, né? Essas coisas de trânsito coletivo, tens absolutamente um veículo. Gostei imenso, claro que gostei também muito da tua maneira de falar e de aproximar-te, eres muito cálida, certo? Realmente, a maneira do afeto de cada detectado é incrível e me sinto muito contento de que hayamos, a partir de uma conversação de Guillermo, que seja uma coisa casual que ha ocorrido e que. Y bueno, estoy muy contento, no sé, no voy a hablar aquí toda la tarde, pero me refiero a que ha sido una gran sorpresa y también todos los puntos de vista diferenciados, porque ha habido diferentes approach a la cosa. Pablo estuvo en la parte primera de aquí, pero no habían visto a Daniela. Just a little feedback. Vou falar português. Sim. Sorry for the British. Vou falar eu da Karina e do teu trabalho. Já falámos hoje. Sim. E acho que vamos continuar a falar muito tempo. São formas de trabalhar e de pensar sobretudo pensar a ação, né? A ação humana muito importante. E eu acho que vocês as duas me trouxeram coisas que eu não tinha provavelmente juntado totalmente na minha cabeça. Né? Isto tem a ver com também um ponto de vista feminino, de mulher, de mulheridade, que obviamente eu não consigo ter. E, portanto, essas coisas existem. No caso da Daniela, estou um pouco aqui de Leonardo. Fez-me lembrar uma coisa, desculpa,
e é um curso intelectual, digamos assim, académico. Mas aqui há uns dias estivemos ali com a Maria na apresentação do Krenak e do Ayutam Krenak, um intelectual indígena, chamamos-lhe assim. Não é um académico, embora esteja conectado com a academia, mas é um intelectual indígena. E ele fala de um conceito que eu acho que tem tudo a ver com aquilo que tu fizeste aqui, o futuro ancestral, que é uma coisa que é paradoxal, não é? Porque tu dizes futuro ancestral, para a frente e para trás, não é? Mas eu acho que essa é o contributo que os povos originários, que as pessoas, as várias minorias, pessoas que estão constantemente fora, na margem, postas na margem, colocadas na frente da bala que se vai ser disparada, não é? É o contributo que essas pessoas têm a dar, justamente em oposição àquilo que é o progresso, a ideia de progresso, que na verdade é o passado. Sim. É o passado colonial, é o passado imperial, é o passado esclavagista, não é? Não é progresso nenhum. É um caminho para a destruição e para o abismo. E ele apresentava aquele filme, não é? Que é um filme sobre a catástrofe que houve no Rio Doce, com um aluvião, um arrebentamento do dique, a barragem povoou tudo, e é a terra dele, onde ele vive. É a aldeia dele, é a montanha dele, é a árvore dele, é a casa dele. Então, como esse progresso, em 5 segundos, destrói tudo o que há para existir, destrói-nos a todos. O que é que nos resta? O futuro ancestral. Eu acho que tu que trouxeste aqui foi isso, não é? O que nos resta é o futuro ancestral. Algum dia vamos ter Covid. E isso emociona-me muito. Obrigada por trazer o treinamento. A gente vê hoje com as práticas indígenas como a gente pode pensar um futuro que exista, né? Porque senão vai ser extração, minério, um novo iPhone, e a terra mesmo continua sendo violentada. E a terra continua sendo estuprada, sabe? Por garimpos, pela mineradora Vale, que não paga, sabe? Até hoje, assim, não recupera como a terra como a minha avó. Então, por mais que, a princípio, pela lógica acadêmica, é um pouco confuso, mas é uma outra lógica de tempo. Esse tempo espiralava. Né? A lei da Maria Martins é uma teórica que eu estudo bastante, tem me ajudado a fundamentar a pesquisa. É como que essas práticas do passado estão num outro tempo, que é o tempo do meu corpo. Então, no meu corpo está a memória da minha avó, está a memória da minha bisa, está a memória do meu pai, está a memória da minha mãe. Nesse tempo, eu consigo ter acesso a conhecimentos que não vão estar na biblioteca, que não vão estar nos museus, porque foram destruídos, ou tem outra cultura de passar para frente, que é a oralidade. Eu aprendi com a minha avó a cuidar das plantas conversando com as plantas, porque as plantas fazem parte de mim. E a minha avó, por uma ação do Estado, em 1910, o Estado brasileiro criou uma lei que ela falava que era um não povo indígena. E numa dessas leis tinha a relação de que o povo indígena que já estivesse integrado à sociedade, já tivesse incorporado os signos das pessoas, né, dos colonizadores que estivessem lá, eles já não precisavam de salvaguarda do Estado. O Estado não respondia mais com eles. Eles eram brasileiros. Só menos de 100 anos atrás, 1910, que aconteceu essa lei. Então, como que a minha avó vai se reconhecer uma mulher indígena com todas as sabedorias, os costumes dela, sendo que o próprio Estado, a criação da República Brasileira, o Estado fez com que outras pessoas estivessem à margem? São situações da extrema pobreza. Então, é um local assim, da identidade indígena hoje no Brasil, que parte de dois lugares, né? Tanto o povo que não tem a resistência na aldeia e o povo que pelo Estado foi transformado, mas os hábitos existem, né? Os hábitos existem. Obrigada. No,
nosotros hemos hablado ya. Tú te fuiste, no, perdón, no, ¿por qué te vas tú? Y cerramos contigo, ¿qué te parece? Antes de que, disculpe que te interrumpa, pero compañera Cristina hizo una reserva para cerca de 10 personas a comer taquitos. El resto que ustedes quieran venir, vengan, pero búsquense la vida, do it on your own, do not possible, we'll hang out and talk, pero go ahead. I'm not your owner, go ahead and talk your language. Foi muito bom escutar. Sempre gostei da Karina e nós duas muitas vezes. Hoje, na fala da Karina, ela falou sobre a Agada Quilomba e me lembrou muito ao longo do dia outra performance dela, que foi o Narciso, que ela fez em São Paulo, na Bienal de São Paulo, e ela fala como o espelho de Narciso não reflete os rostos negros. Que é um espelho, ele é um espelho branco, que ele vai ficar uma imagem individual e única, e ela contrapõe um espelho coletivo, e um flash coletivo, uma narrativa coletiva, e isso me lembra uma coisa que eu trabalhei hoje, que foi a extremivência da Conceição Evaristo, que ela fala para construir uma história a partir da coletividade, a partir do espelho do Oxum, de Iemanjá, buscando os anos passados, como é que a escola, uma ideia coletiva, um coletivo, com muita cabeça aí, escrever do eu a partir de um coletivo conceito sobre a terra. E hoje eu consegui ver isso de várias formas, como que o eu individual mexe com muita gente. A sua performance mexeu muito comigo, porque minha bisavó foi pega no laço também. Foi uma coisa que minha avó nunca contou pra ninguém, até o pleito de morte dela. Quando eu nasci, ela fazia que ficou mais branca minha família, quando ela só precisando pegar no colo e falar, ai meu Deus, uma branquinha, branquinha. E sempre uma coisa que me chamou até a morte dela, sempre foi a honra dela, eu e meu primo somos o branquinho da família. Então, você falar isso mexeu muito, tava meu Deus do céu, eu quero vomitar tudo, porque lembrei muito da história da minha avó e da minha bisavó, e é uma história coletiva nossa do Brasil, e que de fato mexe muito com a gente. Então, obrigada pelas três, porque acho que está mexendo muito espaço, acho muito importante isso que vocês fazem, de trazer um movimento de ocupação aqui no meu casamento, de volta incrível, de mulheres incríveis. Obrigada. Bom, pues, então, vamos a cerrar com nossa gratidão a todos e todas, porque não se pode, nos necessitamos uns aos outros. We need each other. Without going into the esoteric, what the fuck, if it's esoteric, if it's whatever it is, we need each other. And so we're here, I'm amazed and honored. Estoy super privilegiada, super tomada así, el corazón está latiendo muy fuerte, de tener la oportunidad de escuchar a Nacho, de escuchar al resto y decir, esto no se hace aquí. I know that. Por eso me meto en problemas, así en los círculos. Pero vamos a sentarnos. No, no, tú no me puedes decir qué hacer. Entonces te tienes que ir del espacio. Porque casi como que tenemos que aprender a desaprender. We have to learn to unlearn how to fucking communicate before, you know, before we disappear, before we vanish into, I don't know, is it artificial intelligence, is it death and solitude, or happiness and the erotic, I don't know. What I do know es que yo quiero crear un mundo donde quepamos todes, y eso hoy incluyó a todes, nosotros, gracias Karina, su pareja, escultor, que acá, mi esposa que ahora quiero chill, mi compita Paulo, que es el que inició todo esto de invitarnos a conversar. Nacho, you kick ass, man, I love it. Quiero también un aplausote para Camila que se graduó de Évora, compañera que está acá, Fernando. En construcción del website. En Facebook lo pueden ver, está medio desorganizado, pero todas las imágenes, las conversaciones grabadas con Fernando, matemático, teatrero, teólogo, inventador, cocinero, todo, una pareja de Daniela, toda esa información la vamos a compartir con Nacho y con ustedes. Si tienen preguntas, nosotros ahora estamos aquí, we're not going anywhere. Y vamos, aunque no nos vieron ayer,
corremos ese riesgo de antagonizar desde la creatividad del performance, es una cuestión política. Nos van a ver, nosotros no nos vamos, vamos a estar aquí. Lo que sí queremos es crear lazos, que sean lazos que no siempre tienen sentido. Hoy fue Karina desde la academia, yo desde el activismo y la academia, la corporalidad, la tenacidad de Daniela. Lo que sí sentí fue everyone lean forward. Esas son las políticas de la gente. Entonces, yo digo que cerremos la noche con unos tacos, ¿sí? Que compartamos y que sigamos, que repitamos. Let's do this, papá. Let's do it. No solo aquí, sino cuando salgas a la calle, con qué te vas y de qué manera ocupas el espacio, regardless of your gender, your sexuality, your identity, your economic class, right? Observe. Si tú tienes el privilegio de estar bien, observe it for the others. And see what you do with that information. And that's where the politics of affect, from our point of view, are. Estoy, wow, qué privilegio tan increíble. Harlem, New York, to CBD, with to Lisbon, you see, yeah, across the ocean. We're here, and that's the only way. It's the only way I think we can move forward and be more human and kind to each other, to be able to train ourselves to see other, not as the other, to see the person. Entonces, yo estoy tremendamente agradecida de estar en el equipo que nosotros necesitamos para seguir creando. Y a mí me encantaría seguir compartiendo. Podemos hacer un mailing list, si quieren. Yo creo que comer tacos es lo urgente. Dale las besos a Cristina y que se mantenga. Yo voy a tirar el carro.